Donkey Kong. Donkey Kong. Dat ass eppes, wat een net onbedéngt maachen, mee oft bei Speedruns gesäit een dat se versichen dann Orangen ze schéissen. Kann een déi Switch Well done! Well done! Sou, elo hu mer d'Trainingsphase ofgeschloss. Da kéint ee sech eben och duerch d'Waasser géint déi Mauer glitschen, wat mer awer net maachen. Reguläre Wee aus. An dann gi mer scho bei den Do musse mer dann eben ein Niveau fir weider An d'Saach ass eben déi, wann een déi éischt aktivéiert, da kënnt eng Kéier de Scrot an erkläert da wéi dat funktionéiert etc. Dat maache mir elo direkt awer nach net, well wäerte mer geschwënn déi éischt Welt bauen an déi ze Banann anzesammelen a währenddeems een se ansammelt eigentlech an déi Loadingszone eranzekommen. Dat spuert eng Kéier 5 Sekonnen, dat ass jo ganz Voilà, elo ass an der Welt dran, kann ech wiesselen an dann spillen ech mol an déi éischt Welt. Jo, also. Donkey Kong 64 ass jo dat Spill ouni Maueren an hei ass et eben méi locker, soll jo och e bësse sou eng Mauer si fir an déi Welt. Mee dat kënne mer och an deene meeschte Fäll skippen, eigentlech iwwerall, eigentlech mam Lanky och, well deen eben seng Äerm ganz laang kann stretchen an dat wäerte mer herno nach gesinn, well Lanky brauche mer dann fir och an déi drëtt Welt ze kommen. Do ass et relativ schwéier dann. Lanky ass och de Moment ee bal ee vun deenen eenzegen déi et iwwerhaapt packen an déi Welt ranzekommen, mee Donkey Kong kann theoretesch gesinn mat e puer Treffer och op déi Plaz eriwwerkommen. Et ass trotzdem net sou einfach. Ech hunn bis elo nach net wierklech opgepasst, wéi si et maachen, mee trotzdem. Dat ass am Fong dat een nëmmen normal spréngt a wann een dann halt op der Slope ass, am richtege Moment D drécken, dann flitt een sech halt ganz wäit an d'Luucht. Wéi mer gesinn hunn, kann een och op d'Maus goen. Hei gesi mer dat ganz schéin duerch d'Mauer glitschen. An doduerch brauche mer dann an der Main-Welt net Banannen ze sammelen an se ze fidderen, wat déi vill Zäit kaschten. Sou, elo si mer och beim zweete, beim zweete Boss ukomm. Do hu mer eppes ganz Schéines, an zwar. Jo, voilà, mir sinn elo mam Donkey Kong rakomm. Cutscene awer mam Diddy Kong, well een eigentlech soll den Boss mam Diddy Kong. Wat nach méi witzeg ass, eben dëse Boss hei, dee gëtt an eng Kéier verwäert mat der quasi der selwechter, also der selwechter Plattform. An elo gëtt et eben e Glitch, wann een et fäerdeg bréngt, esou aktiv ass, op déi richteg Plaz ze setzen, da stellt en sech tëschent dem an dem Endboss. Dann gëtt einfach Schluss, Schluss Si mer probéieren ganz grouss ze ginn an normalerweis, dat heiten ass lo net den zweete Schlëssel, also net vum zweete Boss, mee komescherweis dee vum fënnefte Boss. Wéi gesot, an der fënnefter Welt ass dee selwechte Boss. Elo hu mer eben, elo kënne mer den Boss nach eng Kéier maachen, well mer jo eigentlech den zweeten Boss net onbedéngt. Elo kënne mer nach eng Kéier den zweeten sammelen. Voilà, first try ass och ganz nice. Jo, normalerweis, ech weess dass ech herno wäert ech net méi first try hikréien. Deemnächst elo mega fréi oder guer net opginn. Do gëtt och verschidde Variatiounen, je nodeems wéi wäit een out of bounds geet. Ech ginn elo well d'Zäit mat Konscht. huet een dann zweete Schlëssel gesammelt, beziehungsweise de fënneften an. Zäit. Mir hunn grad 18 Minutten erreecht. Kléngt ganz gutt. Mir hu schonn 3 vun 8 Schlësselen. Bon, an Zukunft kënnt dann nach e bëssen eppes zou mat Mënze sammelen an leschte Welt och. Och wa do gëtt den zweeten Key ageléist, fënneften gläichzäiteg och. Mir schalten halt all déi aner Welte fräi elo. Zwee, nee, 3, 4, 6 a 7. Also beziehungsweise all Welt ausser déi allerlescht, well dofir muss een dann awer nach den siwente Schlëssel hunn. Nee, du muss 6 a 7 hunn 6 fir, an 7, okay. Du muss 6 a 7 fäerdeg maache fir Welt 8 fräizeschalten. Okay, dat heiten ass dann zum Beispill Welt 6, dat heiten Welt 7. An dat heiten ass am Fong scho bal Endgame, kënne mer bal soen. Mir hu grad keng 20 Minutte gespillt. Elo geschwënn an der siwenter Welt, do wäerte mer och nach eng Kéier eppes gesinn, wat zimlech broken ass an deem Game. Ah, déi hunn ech elo net sou gutt gemaach, wéi ech wollt. Do hätt ech nach eng Kéier gutt Zäit spuere kënnen. Mee bon. Lo am Fong sou ass wann een et net richteg sech hei géif ustellen, géif een hei awer och lo zimlech seng Problemer hunn hei an dës Welt ranzekommen. Awer wann een halt sech richteg positionéiert, kann een halt instant och hei rakommen. Also hei hu mer och dann de Locker, voilà. Einfach do an den Eck setzen, sech ëmdréinen, schloen an dann iergendwéi geréit een dann mat der Hitbox do géint de Portal. Am Fong bräichte mer, wéivill waren ja ech weess Kuck, wann ech d'richteg hikréien. Esou en säitleche Sprong. Jo. Sou, elo versiche mer och erëm esou séier wéi méiglech un esou e Bossportal ze kommen. Muss mer eng Kéier e bëssen erop a erof kloteren. Oh. Wow, dat ass awer knapps duergaangen. Okay. Dat ass sou hallef gelong. Jo, mee et ass wéint der Kamerasteierung ass et verkackt. Dat ass Mee dat hu mer och scho gemierkt beim, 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 bei der alleréischter Banann, déi mer gesammelt haten. Do war et och ganz oft guer net gaangen, wëll dann zum, zum leschten Zäitpunkt iergendeppes sou eriwwerzitt. Jo, an dann. Do war et lo net d'Kamera, mee voilà. Dach, ech wollt d'Kamera ëmstellen an ass si währenddessen gelaf. Domadder hunn ech mech selwer schlecht positionéiert gehat. Wéi sech d'Kamera do einfach automatesch ëmstellt. Naja, elo maache mer vläit léiwer Safe Strat, oder? Yolo. Nee, Yolo. Ganz léif, voilà. Voilà, dës Kéier ass d'Kamera wesentlech besser, So, well d'Kamera ech hat bleift d'Kamera am eigentlich, Gesiicht. well ech hat u sech virdrun och erwaart gehat, dass d'Kamera sech sou hinner histellt. Mee en huet mer déi genau déi, quasi déi schlëmmste Kamera gi gehat, déi et, déi s de kanns fir dee Moment kréien. Mais bon, we take those an Fails si bei mir jo quasi de Standard, gesäit een an egal wéi engem Spill ech speedrun. Sou, elo komme mer dann schon bei den siwente Boss. Bei de siwente Key vun 8 Keys. An dat heiten huet elo eng ganz Besonneschkeet. An zwar, wéi mer jo ganz am Ufank gesot hunn, Story vum Spill, soll een déi aner Kongs befreien. Wéi wär sollt lo. An voilà. Ech wo ech. Wat wat maache mer elo? Normalerweis misst een an déi éischt Welt. Mir hunn do déi ganz Cutscene geskippt, wou mer gesinn, wéi den Diddy agespaart ass. Mir hunn déi zweet Welt quasi geskippt, wou déi aner Kongs, Tiny an Lanky, agespaart sinn. Mir waren nach net an der drëtter Welt, wou d'Chunky agespaart ass. Mee. Bei deem Bosskampf hei ginn se dovun aus, dat een schonn all Kong hat. Dat heescht, normalerweis soll ee mam Lanky ufänken. An do ass de Lanky. Dat heescht, mir ginn séier aus dem Bosskampf raus, ginn eng Kéier an d'Tauschphas ran, selektéiere Lanky a mir hunn Lanky fräigespillt. Sou séier geet et. A lo maache mer dat selwecht Spill eigentlech mat deenen anere Kongs och. Ja. Schön. Ier mer iwwerhaapt de Boss normal, regulär cracken. Ja. Ich weess net, nächste Ziel. Op jidde Fall, hei gesäit een dann halt déi Alternativ. Kann een halt nëmme mam Donkey Kong den Moonkick maachen. Kann een awer och all, wéi mer gesinn hunn, mat all anere Kong do an der Trap sech duerchglitschen. Dat gefält mer nach eppes an. Am Fong am Spill ass et esou, dass de theoretesch gesinn duerch all eenzel Trap kanns dech duerchglitzen. An domadder kanns de och u sech mat alen Tricker kanns de u sech och de Lanky siche ginn, andeems de dech einfach duerch eng Mauer glitsch. An soumadder direkt dee ganzen Ënnerwaasserdéngs fir de Lanky sichen ze ginn, skips de eigentlech domadder. An jo, vue que dass de dann dee Moment de Waasserdéngs skips, wou s de u sech vill méi spéit eigentlech misst duerchkommen. Mä bon, domadder ass et halt en Trapeglitch, deen sou zimlech an all Kant wou s de hues kanns maachen. Mee natierlech jee no Gréisst vum Kong ass natierlech d'Schwieregkeet ënnerschiddlech, well d'Hitboxen jo och dee Moment ganz ënnerschiddlech sinn. Ech hat elo mam Lanky hunn ech jo relativ gutt hikrut, Tiny huet eng méi kleng Hitbox, dat heescht ech muss och natierlech probéiere vill méi vill méi genau ze sinn, mee et ass och natierlech och gläichzäiteg Déngens vill méi schwéier unzekréien. Oh shit, ech hat lo gehofft dass do lo d'Dier zou bleift, mee dat probéieren ech lo trotzdem nach, während mer lo probéieren d'Kongs fräizeschalten. Et ass witzeg wann einfach d'Cutscene do eriwwer geet. Dat geschitt jo mengen ech wann wann een dann relativ wäit. Wann ee ganz hannen iert d'Cutscene sollt kommen fir d'Dier opzeman. Wann een zimlech wäit hannen ass an der. Ganz hannen? Jo, also schon wäit wäit fort an der. Jo, do kënnt do kënnt den nächsten Chunky. Lo hu mer halt, lo huele mer den Chunky wou mer dee fräischalten. Normalerweis sollt een jo wéi all d'Kongs während dësem Moment schonn hunn, mee dat interesséiert eis kee Meter, mir ginn eis d'Kongs alleguerten hei sichen. Hätte mer herno elo gesinn, virun allem elo beim Chunky, wéi gesot, mir hunn schonn éischt an zweet Welt duerch, d'drëtt maache mer elo méi spéit, am Fong direkt no dëser Welt hei. Dat ass ech hunn momentan gutt Skips, dat ass vëlleg. Normalerweis misst een dann do eben den Chunky och gesinn, ma mir wäerten dat herno gesinn. Also et leeft hei zimlech gutt mam Skip. Normalerweis dauert dat emmer zimlech laang bis dat een duerch d'Mauer glitscht, mee ech mengen mir hunn do e gutt Aen erwëscht. Jo, well fir well fir gewéintlech ass bei mir, dass meng Skips extrem mies lafen, besonnesch well ech normalerweis am Ufank alles mega gutt hunn an dann am méi spéidere Verlaf klappt einfach guer néischt méi. Well wou ech en Testlaf gemat hunn, ech hunn déi éischt Charak ech hunn meng éischt Moonkicks gemat, déi sinn alleguerte gaang an dann sou am zweeten Verlaf, wou ech dann bei beim Moonkick hei, do hunn ech dann sou eppes wéi 5 Minutte gebraucht bis ech ee Moonkick hikrut hunn, duerch wéi e Grond och ëmmer. An am Fong kinnt ech lo scho mam Diddy hei och weider probéieren de Boss ze man, mee ech denk mer sou, nee ech ginn einfach op Nummer sécher, dann net dass ech herno vergiessen an ech muss souwisou skippen, well ech a Welt, wa mer herno a Welt 3 ginn, muss mer souwisou de Lanky hunn an do probéiere mer dowéinster de Lanky direkt hei beim Bossfight ze halen, fir dass mer direkt domadder bei an déi drëtt Welt kënnen a nees déi Zäit spueren. Ech hat scho bal an sinn nees versehentlech an Bounce gaangen. Sou, no dem Skip hei, da wäerte mer halt den Boss regulär besiegen. An dat ass och do elo, wou mer erëm Schichtwiessel maachen. Voilà. An jo, deen heite Boss huet eigentlech och e relativ easy Pattern. E gräift ëmmer fir gewéintlech zweemol un a mir kënnen en am Ufank, well et einfach eng Demonstratioun ass, wat s de solls maachen, léisst en der den éischten Hit an du muss en all 3 Hits maachen, all Kéiers 3 Hits maachen, bis en eng Phas ännert. An en huet insgesamt 3 Phasen. An elo kënnt nach den zweeten Ugrëff. An theoretesch gesinn, wann ee wéilt nach Millisekonnen wëll spueren, da stells de deng Kamera esou, dass de net drop kucks. An dat spuert dann dee Moment och halt am Ganzen, mengen ech, fir de ganze Bossfight spuers de bis zu zwou Sekonnen derbäi. Mee et ass op jiddefalls, de Pattern ass relativ einfach am Ufank, du schéiss zweemol an e weist sech enzwousch. An et ass an de meeschte Fäll, dass de Boss ëmmer no den zwou Ugrëffer an der éischter Phas direkt vis-à-vis dat déi Kanoun hëlt. Mee bon, elo kënnt déi zweet Phas. Kanns de kanns direkt bei den Dinges ginn. Elo elo weist en eng Kéier, misst normalerweis déi lénks sinn. Oder net? Nee, dat ass e bëssen raus. An do ass et elo, op enger Säit huet en en Original an vis-à-vis direkt huet en e Fake One, wou et direkt ee gesäit, sou jo dat ass, gesäit no nämmlechten Déngens aus, awer en ass e bësse méi duerchsichteg. Dat heescht, da gesäit een am Fong relativ gutt, wat u sech d'Original ass a wat de Fake ass. Mee et ass op jiddefalls an Donkey Kong 64 ass et ëmmer laggy wann et muss reenen. Dowéinster muss sollt een normalerweis fir Zäit ze spueren ëmmer an eng Richtung kucken fir méiglechst vill Frames ze spueren fir net déi Frames vum Kampf ze gesinn, also vun den Hits, well déi ganz Animatioun bis dohinner ass relativ laggy wéi een hei och an ëmmer erëm gesäit wann een d'Spill No der zweeter Phas kënnt eng drëtt Phas, déi, wann s de wierklech probéiers, déi esou séier wéi méiglech ze maachen, kann déi zimmlech tricky sinn, well s de vläicht den Timing verpass. Well elo spréngt en insgesamt 6 Mol ëmmer vu riets no lénks géint d'Auer. Fir ze weisen esou dass de mech muss treffen. Also muss de just oppassen wou hien ugräift. Also als nächst wäert en lo do ugräifen. Also e wäert weiderhin géint d'Uerzäit. Dat ass hei? Jo, mir huelen deen nächsten, well mer och déi safe Variant wëlle maachen. An dran. An bon, dat musse mer halt och lo nees dräimol maachen, well d'Spill seet alle guten Dinge sind drei. Quasi bal all Bossfight huet et dräimol dat nämm, dräimol muss de eng Aarbecht maachen fir eppes ze erreechen. Dee wor nach relativ knapp gewiescht, well e kuerz virum fortgesprongen ass. Wann s de nämlech den Timing verpass, huet ee jo schonn gesinn, wéi wou mer eis Kongs fräigeschalt hunn, wa mer eis eng Kéier verschéisse gëtt den nächste Kong räisgeholl. Dat heescht, mir hunn eng insgesamt Méiglechkeet vu 5 Kéieren, fir eis do do och richteg ze treffen an de Boss ze packen. Mee natierlech brauch een 9 Hits am Ganzen, fir besiegt ze ginn. An jo, soumadder hu mer elo och schonn Boss Nummer 7 gemaach, dee mer normalerweis u sech an dësem Moment vun der Zäitpunkt eigentlech nach guer net sollten ufänken. Mee bon, vue que dass mer de Key 5 Glitch konnte maachen, konnte mer halt extrem vill spueren, well lo gi mer am Fong, mir ginn lo net bei de Kelamsi direkt, nee, mir ginn alleguerten déi aner 3 Schlëssel och nach sichen, well mer wëllen direkt alles fräischalten un Dénger, ier mer dann a Welt 8 ginn, fir de leschte Schlëssel sichen ze ginn. An hei ass mer och eng Kéier virkomm gewiescht, wou ech eng Kéier Testlaf hat, ech hat duerch wéi e Grond och ëmmer nach een Déngens an ech hat an der Animatioun, wou de Boss besiegt gouf, huet ee vun deene Fësch explodéiert an ech hat e Game Over. An dat wor absolut mies, well normalerweis, wann s de an enger Cutscene bass, kriss du kee Schued a bestëmmten, mee do wor et einfach duerch wéi e Grond och ëmmer, nö, du kriss dee Schued. Elo maache mer natierlech en intentional death, fir nees 3 Sekonnen am Fong ze spueren, fir de ganzen Ëmwee ze maachen, well mer hei direkt bis erofsprange kënnen. Elo gi mer bei Welt 3. 3. Do well de Boss direkt direkt bei de Boss lafen. Ja voilà. An jo, vue que dass mer elo Key 7 hunn an mir wëllen am Fong elo de Kongs alles fräischalten, well mer a Welt 7 woren, denkt d'Spill dass mer u sech d'Méiglechkeeten hunn all d'Fäegkeete fräizeschalten déi et am Spill ginn, wat een normal eigentlech vun der Logik hier nach net misst man, well normalerweis sollt een ab Welt 6, ah nee, mir mussen, Ah, okay, da ja. has de nach de, du hues guer net déi zweet Kéier de Schlëssel ginn. Dat heescht mir, jo ok, duerch e klenge Feeler musse mer elo awer nach eng Kéier bei de Key Lamsen, mee elo gëtt den Key 7 als éischt aktivéiert, well ëmmer déi héchsten Nummer duerch wéi Grond och ëmmer als éischt geholl gëtt. An dës Kéier denke mir drun och den Key 2 ze aktivéieren, well soss komme mer guer net weider lass. Ah jo, richteg, mir hätten solle virdrun zweemol, jo. Dat huet, dat huet eis elo, ech mengen, ech verléiere mir 5, 10 Sekonnen. Jo, 20 vläit, jo. Op jidde Fall, mir hätten elo sollen virdru schonn zweemol bei den Key Lamsi goen, wëll et gëtt ëmmer nëmme sou no Phasen, also ech weess net, et muss een halt, et gëtt net alles banneneen fräigeschalt. Ech mengen, et ass d'selwecht am Banjo Tooie oder sou, et muss een, gëtt och all Welt eenzel fräigeschalt, muss een all Puzzle eenzel maachen. Dat heescht elo. Nach eng Kéier Welt 2, fir datt mer eben elo kënnen op bei Welt 3 kommen, well et ass eben elo déi eng Saach, déi nach esou erausfiert. Voilà, do si mer elo gläich. Jo, a vue que dass mer elo Key, Key 2 aktivéiert hunn, enfin, vue que dass mer et vergiess hate virdrun, hu mer Welt 3 a 4 fräigeschalt. Mir ass, ech si verwonnert, dass ech, dass mir et net opgefall ass, mee bon, dat ass, wann een esou oft et gemat huet, huet een iergend eng Kéier vergiess, dass een et ze maachen huet. Mee bon, mir, ech mengen, vun der Zäit hier leie mir relativ gutt bei 33 Minutten. Mir hunn 4 Schlëssele scho well. Jo. Also ech mengen, wa mer et hikréien, kënne mer vläicht souguer en neien Duo-PB maachen. Oh jo, et ass dran. Well eise momentanen Duo-PB wor nämlech, kanns de riwwersprangen, du muss ëmmer riwwer, kanns och iwwer d'Waasser, dat ass de Schlëssel. Haaptsaach net ënner Waasser, voilà, Ja. ok. An well eis Bestzäit wor, wou an allen Testleef wou mer gemat hunn, wor meng ech eis Bestzäit 1,52 oder sou gewiescht. Dat wor deen wou mer am Gaming Café leschte Mount gemat hunn. Ech mengen dat war, ech mengen et war eng Stonn 9 a, eng Stonn 48 laut eiser, also plus minus mat deem wat mir selwer gemooss hunn, mee in game time eng Stonn 49. Wa mer wierklech vill Chance hunn, kënne mer vläicht souguer den et hikréien. Also ech hat nogerechent, wann alles géif relativ first try packen, denken ech wär et souguer ënner 1,30 méiglech. 1,40 wär och net schlecht. Jo, 1,40 wär och eng enorm gutt Zäit verhältnisméisseg vu virdrun, well. An elo kënnt u sech eppes, wat mer quasi ee vun deene schwéierste Clips am Fong, fir an eng Welt eranzekommen. An de Problem ass, mir mussen dee Skip souguer zweemol maachen, vue que dass mer e bestëmmtene Glitch net kënne maachen, well mer keng amerikanesch Versioun hunn. Ranjumpen an dann. Mee noutfalls hu mer och nach, dass mer. Heiansdo muss mer halt e puer Versich maachen, well hei hu mer Mee du muss riicht wierklech drop kucken, fir dass dat wierklech funktionéiert, well dat misst méiglech sinn. Mach, probéier vläicht. Oh, dat. Méi riicht, méi riicht. Du muss wierklech riicht op den Portal kucken, fir dass et éischter klappt. An ech huelen meeschtens, wann ech et selwer solo doheem probéiert hunn, ech hunn ëmmer mech an den Torwächter gestallt, well et dee Moment mir och déi Animatioun, hie weess dann net honnertprozenteg wou s du stees an dat vereinfacht et deelweis. Noutfalls kënne mer och nach mat de Bommen e bëssen nohëllefen, mee vue que dass mer net infinite oranges hunn, kënne mer dat net garantéieren. An falls et géif ze laang daueren, géif ech elo Switch mer eng Kéier kuerz eng Kéier duerch fir fir dass mer déi zwee meinst du ass et einfach dass et bad luck ass oder halt einfach mega einfach bei dem engen besseren Gléck ass fir doran ze skippen wéi bei engem aneren well et sinn oftmools nëmme Millimeteraarbechten firwat et klappt oder net klappt. 6 mol ah 5 mol. Probéieren dat sou vläicht e bëssen duerch ze switchen notfalls, dass mer einfach heiansdo huet wéi gesot den ee méi Gléck, den anere manner Gléck an ech hunn et scho méi oft gemat a meeschtens wor et wa mer beim Countdown woren, dann hu mer et Dann ass et gaangen, dës Kéier och erëm. Jo. Mir setzen eis no 10 Kéier oder sou en Countdown an dann klappt et awer. Ja. Sou nach 3 mol, ah! Oder sou nach eng lescht Kéier an da klappt et. Ja genau. A lo kënnt nach eng funny Cutscene. Am Fong, mir hunn den Chunky scho fräigeschalt, mee d'Cutscene kënnt trotzdem, dass den Chunky seet sou, Hëllef, ech sinn hei gefaangen an sou, do hänkt kee méi. Ja, Jo. War dat wat ech virdru gesot hat, jo. Den imaginären Chunky, deen net sur place ass. An hei ass et u sech, hei ass et bal onméiglech ouni Damage iwwerhaapt doduerch ze kommen, well s de entweder en Stunts an du gëss dono getraff oder du gëss direkt getraff wann s de des Stampfattack gemaach hues. An hei weise mer och nach sou eng kleng Déngens wou een seet sou, Wie brauch scho Fallschued, mir brauche sou eppes net, mir kënnen einfach erof, einfach erofginn ouni iergend e Schued. An et gesäit oftmools relativ witzeg aus, well. Wie brauch schonn do vill ze maachen? Mir drécken einfach nëmmen den Z-Knäppchen an mir loossen lass. An dann sou, jo, do ass e Kremling, mir sprangen einfach gechillt driwwer. A beim Roboter maache mer genau dat nämmlecht. An elo kënne, si mer u sech an enger Fabrik, wou mer am Fong mega vill Saache missten aktivéieren, fir dass hei ee viru géif kommen, wann ee se géif u Bananne sammelen, déi gëlleg Banannen. Mee mir sinn, vue que dass mir eis d'Bananne schäisegal sinn, bis op déi eng, déi mer am Ufank gesammelt hunn, Déi direkt bei de Boss. Oh, dat wor elo grad richteg mies vun gewiescht, well ma normalerweis kënnt do keng Dings ofgefall, mee dat ass halt typesch RNG. An dëse Boss ass de Mad Jack, deen fir gewéintlech geduecht ass mam Tiny ze maachen, well hatt déi gréisste Range aus dem Spill huet, mee mir kënnen en och einfach mam Chunky maachen, well hien, wa mer den normale Sprong plus B drécken hu mer ongeféier déi nämmlecht Range. An de Skip ass wéi gesot, den Chunky huet eng grouss Hitbox an et ass schwéier dran ze kommen. Dat kënnt gesäit gutt aus. Nee. An vue que dass mir u sech deelweis, dat gesäit gutt aus. Voilà. Sehr geil. An mir hunn momentan wierklech relativ gutt Chance. Well normalerweis kréie mer déi ganz Dénger net sou einfach hin, dass déi sou quasi instant kommen. Mee entweder kann ee soen, dat ass RNG Luck oder einfach dass vue que dass mer nervös sinn, vill méi genau oppassen, dass mer keng Feelere maachen. Well wann s du sou gechillt doheem mëss, ass en ganz aneren Deal wéi gewinnt. An et ass och witzeg, mir kommen am Chunky erop an da sou Tiny. Also, jo, schéin. Mir si keen Tiny, you know. Game, please, please give eis Chunky back. Well Tiny kann hei guer näischt maachen a Wierklechkeet. Elo, well et keng eenzeg Fäegkeet huet fir ze fléien. Also, mir kéinten u sech mat all eenzelnen anere Kong dat maachen, mee mam Chunky ass et am einfachsten wierklech dat ze maachen, well en u sech Donkey Kong kann et packen, mee wann s de ze niddreg bass, kanns de de Pech hunn an e softlocked an dat ass net besonnesch witzeg, well ech hunn et dräimol hikrut gehat an engem Playthrough, dass en softlockt an. Dat wor kee Spaass, well du hues an deem Moment missen aus dem Level raus, nëmme fir un nëmme fir nees an de Kampf eranzekommen. An dat huet mech nämlech oftmals déck getillt, well ech an deem Moment och mega vill lafe misst, well ech dann och net instant hikrut hunn, wéi ech lo hei lo mat e bësse Chance hikrut hunn. Geet an dann him no an drun spuert Zäit, well du dann ëmmer séier springe muss. Fort. Bis an et ass um Fong. Uh, dat wor awer zimmlech Ja, ja. knapp net. Wow! Ja, Snipe. do kann een Du net vill hues de maachen. fortgesniped. Dat ass wann een an enger Linn ass, jo. Jo, dowéinst muss een och oppassen, wann een deen dote Boss mécht, dass de en probéiers auszetricksen, well en en huet e relativ gudden Aiming, mee du kanns dat relativ easy och austricksen, dass en dat net mécht. Meng Aart a Weis wéi ech meeschtens de Mad Jack maachen ass einfach baussen ronn bausse ronderëm lafen fir relativ vill Zäit ze spueren, well mer einfach dann si net vill maache kënnen. An je méi wäit fort s de bass, ass et u sech méi du brauchs méi laang fir d'Fräischaltung ze kréien, mee e mécht och natierlech vill Spréng während där Zäit bis e bei der ass. Lo 5 Ronn an der Zäit ass mäin Steebusch. Moment. Mir missten normalerweis lo, jo, mécht dat nach eng Kéier. Jo, voilà, an dann An dann spréngt en dir hannendrun, egal wéi s du spréngs. An et ass heiansdo muss de iwwerleeën, spréngs de entgéint oder leefs du him hannendrun? Deen ass do ënnen. Ënnen, ënnen. Jo, ok, mee dat geet nach. Jo, mee du dierfs net méi ze vill Hits ofkréien. Ja, voilà. Och wann mer elo scho well 3 Hits ofkrut hunn, awer de Mad Jack 5 Hits brauchs. Ok, natierlech sinn, ass déi zweet Phas, fannen ech, méi einfach wéi quasi déi éischt, well en huet zwar gudden Homing, awer den, déi, den Channeling ass einfach vill ze laang, dass du dat easy kanns einfach outplayen. Mee bon, et ass eis Aarbecht. Iech sou gutt wéi méiglech e Content ze ginn an natierlech e bësse rëm ze trollen, dass mer e puer Saachen nach maachen. Mir maachen och natierlech, uh, mir hunn elo grad relativ schlecht RNG. Dat kann sinn. Mee et ass op jiddefalls, kann sinn. An? Ja genau, mee do maache mer e bësse méi roueg dann, ja. Et ass zwar u sech eng relativ einfach Attack fir auszewäichen, well se laang brauch an e ganzen Terrain, also eng ganz Plattform zwar bedeckt, awer bis se et bedeckt ass et am Fong dauert et ze laang. An ech fannen einfach, ech fannen et witzeg am Fong géint en ze kämpfen, besonnesch wann een en da besiegt an esou. Nee, dat, ech mengen dat erkläert sech schonn vun alleng. Mir wäerten am Moment stoe bleiwen. Ech mengen elo oder déi nächst. Ja, mengen och. Jo. Da kanns de nach an dann kënne mer. Ah, ass e bëssen ze no. Okay, da. Ooh, dat wor just, well Okay. heiansdo ass en och, dass e schonn am Viraus Ja, schonn voilà. op deen riwwer aimt. An dann Haaptsaach séier. Ja. Voilà. Dat hu mer och gesinn, jo. Jo, dat ass elo och e Déngs gewiescht, deen nennt sech, ech mengen After Activation. Well du hues u sech eng Stampfattack dergéint an mee wells du dech beweegs gëtt en trotzdem nach aktiv an Kann mir och erëm verlieren. Jo, dat ass einfach fir ze garantéieren dass du net gestuerwe bass duerch halt den Problem deen een normalerweis sollt hunn, dass de vläicht mat Pech trotzdem getraff gëss während d'Ending Animation ass. Mee wou mer de Key 5 Glitch gemat hunn ass dat natierlech net de Fall. Well do d'Spill denkt dass du safe getraff hues, well d'Wahrscheinlechkeet do getraff ze ginn ass ganz minim. An elo kënnt u sech eng Klengegkeet déi mer maachen, well dat ass u sech eppes wat mer normalerweis aner Speedrunner op enger amerikanescher Versioun géife scho laang gemat hunn, an dat ass den Fountain Fairy Glitch, woumat dass de u sech mam Donkey Kong schonn bei d'Banannefee gees fir all deng, fir u sech Rainbow Coins sichen ze ginn déi s de Raus. Mee bon, wat si Rainbow Coins? Bon, Rainbow Coins sinn u sech speziell Mënzen, déi wann s de se asammels, kréien all deng Kongs 5 Mënzen, wat et ganz praktesch mécht fir Speedruns, respektiv fir Charakteren séier all hir Fäegkeete fräizeschalten, wann ee grad keng Anung huet, wou een aner géif fannen. Mee vue que dass mer eng europäesch Versioun spillen, kënne mer dat natierlech net maachen, also musse mer de konventionelle Wee huelen an dat ass an dat ass dee séierste Wee, dee mer momentan laut dem Wee wëssen, dee fir dat fräizeschalten, respektiv fir alles ze kréien. Also et gëtt op villen Internetsäite gesot, dat et soll méiglech sinn op japaneschen an europäeschen Versiounen, mee mir hunn elo net erauskonnt fannen eisem Setting. Also. Et soll méiglech sinn. Jo, et sollt, et sollt méiglech sinn, awer ech hunn doheem bestëmmt eng 6 Stonne mech domadder beschäftegt gehat, et hinzekréien. Long jump. Sou, an dann kënns de an déi Richtung weidersprangen. An vue que dass mer halt de konventionelle Wee siche ginn, hu mer och natierlech eis iwwerluecht, wat fir eng Plattforme sinn déi einfachst, fir un Banannemënzen ze kommen. Well am Fong brauch een 3 Stéck, fir alleguerten déi néideg Fäegkeeten fräizeschalten. Awer mir brauche leider, fir beim Final Boss brauche mir och nach bestëmmte bestëmmte Waffen, fir iwwerhaapt en Damage maachen ze kënnen un deene Momenter. An dowéinster gi mer herno nach 4 insgesamt der sichen, fir déi Zäit ze spueren. An och nach vun der Animatioun hier ass dem Donkey Kong seng méi séier wéi iergend eng aner seng, well d'Schalteren respektiv d'Plattforme fir d'Rainbow Coins vill méi séier aktivéiert ginn. Géi de fënneffache Schalter sichen, dat geet méi séier. Direkt an DK Island. DK Island deen uewe sichen. Also net ran, mee just drop. Nee dat ass egal, wann d'Wee. An jo, mir fänken un mat deem, dee mer u sech schonn Richtung Welt 2 gesinn hunn, well dat am Fong deen nächsten, deen am nächsten ass, fir séier sichen ze ginn. An normal Speedrunner op enger amerikanescher Versioun wär dat scho well déi zweet, déi si siche géife ginn. Well déi halt op hirer Streck ass. Si hätten am Fong schonn 3 Stéck, wann si u sech Welt 2 beenden. An de Squawks kënnt hei natierlech laanscht an erkläert wat Rainbow Coins sinn. Rullen direkt eran. An vue que dass mer elo op der Sich sinn no Rainbow Coins an natierlech zwou relativ no beienee sinn, sinn halt am Déngens selwer wou mer u sech ugefaang hunn. Wou och verschidden Speedrunner souguer zäitweileg vergiess hunn, well se einfach denken sou, do wor ech jo schonn, well se jo vun Ufank u schonn do woren. Wat soll do iwwerhaapt sinn, spezielles, jo. Jo, well dass. Kee vermutt eppes, jo. Jo, well dass, do denkt een sech, jo, et ass einfach vum Storymodus hier, geet dat schonn sou. An et ass elo grad och relativ Pech, dass déi Bananenmënz elo net direkt agesammelt gëtt, well normalerweis, soubal se eng Kéier opkënnt, kanns de se direkt asammelen. Mee heiansdo seet d'Spill och sou, Nö, du muss nach eng zweet oder drëtt Kéier probéieren, bis de dru kënns. An et ass, déi heite sinn u sech, hei ass déi Plaz, wou s de normalerweis och den Donkey Kong seng Banannen gehort huet, mee vue que dass e gesinn huet, en hat och zimlech gudden Honger gehat. Soss hätt e sécherlech net esou vill Bananneschuele gegiess. Also gouf net alles geklaut. Net alles. Ech denken bestëmmt en Drëttel dovun huet e selwer gewusst. Ja, voilà. Dat ass sou rare Humor. Jo. Mee de Witz, ech fannen et scho relativ witzeg, dass am Fong bei dem Intro gouf, wollt wollt hien jo gechillt dohinner ginn, also ass relativ séier dohinner ginn ouni opzefalen an dann sou huet en en Totalschaden gehat fir well en an de Steen gekloppt wor, well d'Kremlings sou gescheit woren fir ze lenken. An dono zum Schluss nach herno ze 3 un engem Steierrad an eng Richtung gedréint hunn. Dat wor nawell witzeg. An lo musse mer halt déi zweet Kéier maachen. Ass den Schalter inaktivéiert? Mengen jo. Well ech hunn scho bal vergiess nees ob mer et gemat hunn. Ech menge schonn. Dat spuert bal, jo, 50 Sekonnen. Mir spuere ronn 50 Sekonnen. Oder mir mir verléieren, wa mer et net maachen, jo. Jo, mir spuere 50 Sekonnen, wa mer et gemat kréien, a mir verléieren esou vill Sekonnen, wa mer et net maachen. An an et ass u sech, ech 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 hunn u sech de Fabrique Fatale u sech extrem gär, mee Et ass einfach sou nerveg wanns du do einfach dech raglitsche muss. Ah ech mengen ech wees wat s de mengs. Hei uewen? Nee ech mengen och net. Nee. Du hues se vergiess. Ok. Bof, dat 50 kënnt. Sekonnen. 50 Sekonne wäerte mer elo ongeféier verléieren, well mer et vergiess hunn. Si mer elo bei, jo. Mä bon, wéi laang si mer elo bei der Zäit? 50 Minutten? Jo. An dat heiten ass elo u sech dee längsten Deel, wou mer quasi sinn. Well et ass no dësem Deel komme mer, gi mer nämlech direkt bei de bei de Welt 6 an Welt 4 de Boss maachen. Ech mengen mir ginn als éischt de Boss 4 maachen an dann vun där aus gi mer da bei bei de Boss Nummer 6. Genau. A mir wäerten iech natierlech och e witzegen Deel weisen, wat mir och als Virbereedung gemat hunn, fir herno eng Cutscene, déi mer halt net skippe kënnen. Da sa mer hei och extra déi. Jo, mir mussen. Chunky méi spéit. Chunky musse mer zum Schluss maachen. Och d'Dingensmënz. Jo, déi musse mer halt souwisou. Brauche mer nëmme fir d'Chunky. Mir ginn elo als éischt mam Lenky gi mer, et ass egal ob mer elo bei bei d'Madame Musek oder bei de Cranky ginn. Hei brauche mer elo d'Fäegkeet Nummer eent an ech mengen do iwwerhuelen ech mol. Ech hunn d'Äermwéi vum an der Lut halen. Voilà, op jidde Fall elo kafe mer all déi Moves, déi mer brauche fir den Endboss, K. Rool Fights. A fir Welt 8. Fir Welt 8 och deelweis, also wat Lanky elo zum Beispill ugeet, wëlle mer dat elo Kong fir Kong bëssen duerch wäerte schaffen. Also Lanky ass eben deen, deen allgemeng déi mannst Saache braucht. Zum Cranky. Voilà, wëll dat dovunner profitéiere mer fir dann halt hei beim Candy eis zweet an drëtt Meloun, dat heescht méi Liewen ze kafen. Jo, an. Mir mir brauchen am Fong egal wéi de Lanky deen d'Instrument kafe geet, well mer brauchen dat fir de Final Boss halt. Well mir mussen halt do d'Instrument benotzen fir de Final Boss. Jo genau, mir brauchen also d'Instrument fir de Final Boss an dann déi aner Fäegkeet, dat ass eben ganz witzeg, dat ass halt an den Trainingsphase am Ufank gewiescht, wou een d'Phas huet missen schéissen, well dat kënnt eigentlech soss néierens an dem Spill vir, oder net wierklech? Dach, den éischte Boss. Also soss nach fir TNT-Fächer a bei de Bosser, mee dat ass sou eng e Move deen bal net Soss gebraucht gëtt. Soss gëtt e just nach fir, soss gëtt den d'Fäegkeet eigentlech just benotzt fir bei den, fir eigentlech just Minigames, bestëmmte Minigames wou se et brauchen. Jo dat ass dat och, jo ok, richteg. Mee dat ass, ech weess net. Du mëss dat eng Kéier fir fir sou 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 Fässer opzehiewen an futti ze man an dann spills de sou laang an denks sou hä woufir hunn ech dat elo gebraucht? Gëtt elo net wierklech Grond dofir. Mee bon, dat ass eben sou komesch Manéier fir fir dat ze brauchen. Keng Ahnung, bësse witzeg. Sou voilà, dann hu mer elo hei Diddy Kong. Jo fir d'Rakéiten. An zwar do brauche mer eben Rakéitenrocker, Huet en huet en e latäinschen Numm? Luftikus Maximus. Sinn och den Rare Humor wéi se dann versichen alles op Latäinesch. Oh fuck! Ja merde. Ech wollt déi Déngen siche ginn, well fir datt ech Mënze spuere fir d'Tiny, well ech ech hunn e klenge Feeler gemat gehat, well normalerweis géif ech lo mam Diddy hei d'Saachen akafe ginn, well elo kënnt nämlech de verstäerkte Stampfattack, well s de déi bra. Ah, ech vergiessen, ech verwiessen déi ëmmer erëm. Off. Egal. Ech, ech verwiessen déi all Kéiers. Off. Den Donkey Kong brauch ech net ze probéieren, dat weess ech, dat klappt net. Well, well do sinn och 3 Fäegkeeten an ech brauch am Fong just déi éischt. Jo am Fong, ech kann ech kann mat him wierklech bis op, well wou ech gelies hunn däi Glückstag, hunn ech geduecht gehat de Moment, jo et ass déi super, also d'verstärkten Dénges vum deem wat mer als alleréischt Fäegkeet krut hunn. Well den Donkey Kong dee brauch u sech am ganze Spill am Fong just déi alleréischt Fäegkeet an déi aner Fäegkeete sinn alles nëmmen fir Side fir Banane sichen ze ginn an am Fong soss brauchs de et guer net. Well eist Zil ass jo am Fong esou séier wéi méiglech d'Spill duerchzespillen an eis interesséieren déi 200 Banannen elo net Et geet em eng Ban et geet em eng Bananemënz net duer. Oder wann mer d'Chance ass, kascht et just 5. Fir déi Nee nee fir Superdénges, fir de Bloun. Komm on, do 5. Ech war der jo awer sichen, oder? Jo. Ech war der nach extra Jo. sichen. Ech mee et ass halt deen brauchs du halt an ech hunn komplett ver vergiess sou merde beim Diddy deen huet jo nach deen déi Fäegkeet well en huet herno nach eng Fäegkeet déi en herno gan no dem Superdéngens nach léiert awer ech hunn vergiess wat et ass well déi lescht Kéier wou ech et iwwerhaapt probéiert hunn 100 Prozent ze man dat ass eng gutt Zäit hier ech mengen ne. Do ass mee de Problem ass ech wollt eigentlech mam Tiny als éischt well ech mam Chunky dann eng Saache sollt siche ginn. Mee bon dat ass net schlëmm, da ginn ech halt zweemol an d'Phas. Sou also mir hu schonn vill gespuert well mer halt deen Wee mam Lanky halt net zweemol gemat hunn. Well et wor mer eng Kéier gewiescht wou ech dat dote gemat hunn, da hat ech vergiess gehat de Superdéngens ze huelen an dem Chunky säin zweeten an säin drëtten, do ass dertëschent e Superdéngens an dee vergësst een halt ganz gären a wann s de net oppass, dann hues de versehentlich op eemol keng Mënze méi. Wéi hei gesäit een, ech hunn all d'Fäegkeeten elo u sech wat den Chunky brauch hunn ech elo kaf, awer dertëschent wär halt elo nach dee Superdéngens gewiescht an ech hätt mat engem anere Kong et misse kafen. Bon, da hunn ech se dann. Doten ass elo nämlech den dee leschten Sprongdéngens. Deen hat ech eng Kéier versehentlich kaf gehat. Und hat lo nach, ähm, wéi gesot, lo, lo. si mer bei Kenny gaangen an bei bei Cranky an et gëtt jo halt nach de Funky, deen ass dann am éischte Stack, wou mer eng Kéier erop mussen. An da musse mer eben fir Chunky Kong eng Kéier d'Waff kafen an fir Tiny. Tiny, Diddy an Chunky. An fir Diddy och, richteg. Ah, come on! Ech hunn A gedréckt. Ech. Hei hu mer, huet d'Spill lo e B-Knapf registréiert an et soll eigentlech den A sinn. Et gesäit een oft, datt wierklech dann op d'Mënz genau duergeet mam Akafen. Dat ass da wierklech esou geplangt, datt dann eben, mir kucken halt deen, deen am Allgemengen am mannsten Fäegkeete brauch, datt deen dann eben e puer extra Saache ka kafen. Wéi gesot, beim Lanky Kong war dat eben. Dir konnt dann eben mat all deenen extra Mënzen Meloune kafen. Elo mat 3 Liewen an elo riskéiere mer net méi sou séier ze stierwen. Nee, Moment, jo. Gäil Kamera. Sou, elo gi mer eng Kéier eng puer Mënze sichen. Dobäi déi Fäegkeet vum Chunky Kid an dann ass hei eben nach sou eng Rainbow Coin. Jo, a vue que dass ech mech mam Diddy verkaf hunn, ass et halt, sinn ech och nach gezwongen se sichen ze ginn, well normalerweis wann s de, hätt ech mech do elo net geiert gehat, dann hätt ech elo ganz vill spuere kënnen an ech hätt mam Chunky just seng Dénger hätte misse siche ginn, well hätt just déi beim Banana Porter misse siche ginn. Dat, dann hätt ech, well déi aner hate scho bal alles. An dass vun all den Niewekongs, déi u sech der sollte hëllefen, gi mer bei een eenzege guer net, an dat ass de Snide. Majo, dat ass eben, Snide ass eben eigentlech dozou do, fir dat een eben d'Blaupausen, déi mir hunn der heiansdo elo gesinn, déi, déi, déi grouss. Bemuskelt Déngens déi behüten also Blaupausen déi da vun der Maschinn vun K. Rool, wéi heescht déi, Kaputomat oder oder war dat en anert? D'Maschinn heescht Kaputomat. Jo, ech wollt dat wollt hätt dat global mat, well Banjo Tooie zum Beispill huet och esou eng Maschinn dowéinst, zum Beispill déi heiten do, voilà, deen heiten huet elo och gréng Hoer, dat heescht wa mer dee géingen elo schloen, kéinte mer eng Blaupaus kréien, gi mer déi dem Snide of, kréie mer eng Banann. An eben eng Minutt méi Zäit fir de leschten Level. Eng hallef. Eng Minutt. Eng ganz Minutt. Et huet een standardméisseg 10 Minutten fir de leschte Level, wat absolut net duer geet. Ech mengen de Weltrekord op regulärem Wee ass et 11,27. Jo, ech hat geduecht 10 Minutten 20 oder sou eppes. Gutt 11 Minutten 27. Also et muss een op mannst zwee Blaupausen. Zwou Blaupausen dann aléisen. Mee mir wäerte gesinn. Mir maachen dat net, well jo. Donkey Kong 64, das Spiel ohne Mauern. Do kann een sech iwwerall duerchglitschen, dat wäert mer dann och geschwënn gesinn. Sou, elo geschwënn hu mer alles duerchgekacht. Dono ass just nach den Diddy an da sinn ech. Diddy muss nach seng Pistoul kréien. Hei nach de Fun Fact mat mat der Beta-Versioun. Mat de Waffen. Donkey Kong an den Diddy. Sou do dee mol. Jo, bei der Beta-Versioun gouf et och deemools eng Déngens, dass den Donkey Kong u sech amplaz vu senger Coconut Gun hat hien eng Shotgun, eng richteg Shotgun, an den Diddy hat dee Moment duebel Pistoulen, also net sou wéi se elo ausgesinn, mee et woren hu richteg no Waffen ausgesinn. Mee bon, se hunn halt vill Saachen herno fortgemaach, sou wéi och d'Meloun Nummer 4. Wat een halt och gesäit, dat ass eppes wat mir elo net gesinn, mee am Multiplayer-Modus, do gëtt et effektiv och 4 Melounen als Liewen. Mee dat ass eben an der Beta-Versioun zum Beispill, gesäit een am Game, souguer am aktuelle Spill nach, gesäit een am Gamecode iergendwéi Tracen dovunner, dat mol eng Kéier 4 Meloune geplangt waren. D'Fro ass elo eben, et gëtt elo spekuléiert, entweder, entweder ass et esou, dat een eben konnt eng véiert Meloun kafen. Oder et huet een einfach vun Ufank u mat zwou Melounen ugefaangen. Dat heescht, et huet een einfach, jo voilà, et hat een ni eng Meloun, mee direkt schonn zwou Melounen. Dat heescht, et huet een eng drëtt an eng véiert kaaft an elo eng zweet an eng drëtt, voilà. Ass elo net sou gaang wéi ech gewollt hunn. Voilà, hei erëm first try. Mir brauchen 30 Banannen, mir hunn nëmmen eng, mir kommen trotzdem duerch. Wann dat sou einfach an de Prüfunge wär an der Schoul, du kriss nëmmen ee vun 30, mee du hues awer gepackt. Nee, ee vu, normalerweis sou, du brauchs 30 fir duerchzekommen, mir hunn eent. Jo, null eent an ran. Jo, mir hu just eisen Numm opgeschriwwen. Dat wor ëmmer de, dat wor ëmmer de glorious point, einfach nëmmen den Numm drop schreiwen. Sou, da komme mer elo geschwënn zum véierte Boss. Deen ass och ganz speziell, wëll mir beweegen eis an engem Boot ronderëm an mir, also mir, mir fueren iwwer d'Waasser. An do ass et elo eben esou, all Kong huet am Fong eng aner Geschwindegkeet fir ze, vum Boot, wann e fiert. An Lenky ass eben deen, deen am séierste ka fuere mam Boot. Dat ass och firwat mer mat deem elo dat maachen, fir datt mer méi einfach dem Feier kënnen auswäichen. Mir kéinten och am Fong de witzege Fakt weisen, wann s de mat engem anere Kong dat géifs mol probéieren, dann hues de d'Animatioun vum Lenky, Awer et ass u sech den eigentleche Charakter. Beispillsweis wann s de en Donkey Kong hues, dann hues de den Donkey Kong do stinn, dee Moment do um Fueren, do um Stinn, an dat gesäit mega verbuggt aus, besonnesch wann dee Moment zeréckfält an dann e Giga-Kill kritt. Ja, mat der Luucht. Jo, do schléit en dee Moment vill ze héich drop, well einfach d'Animatioun vum Aarm ugepasst gëtt. An d'Luucht geet dann och guer, also gesäit een dann och, dat ass awer vun der Physik hier gutt gemeet, mengen ech, well ech mengen, gesäit een dann d'Luucht och net sou, voilà, ech hunn dann d'Luucht déi beweegt sech dann och net sou, well well net eigentlech net bei der Luucht ass. An jo, dëse Boss huet halt och nach eng weider Déngens. De Boss ass am Fong relativ schwiereg wanns du en mat engem anere mëss wéi mam Donkey Kong, also mam Lanky Kong, well halt de Speed-Ënnerscheed halt e groussen Ënnerscheed ass fir den. Fir séier vun engem DK Zilscheif, mengen ech mol nennt man dat, drun ze kommen. An et ass ganz oft wou d'Spill dech och ab und zu mol trolle wëll bei deem doten Deel, dass een einfach sou denkt sou, wierklech, dir loosst mech eng Kéier am Krees fueren, obwuel déi Déngs op der selwechter Plaz quasi ass wéi hei, plus minus als Beispill. An du kanns och, wann s de dech e bësse gutt ustells, kanns du dech, wann s du am Fong dee leschten Hit mëss vum Boss, kanns du dech direkt an den Dingens fale loossen, an de Schlëssel am Fong. Wat ganz komesch ass, awer jo, et klappt. Mee et ass am Fong déi éischt, also vun all deene Phasen, déi Déngs mécht, einfach weider. Nee, ech meng dat wor elo scho bei de leschten. Well et sinn ëmmer 5 där Zilscheiwen, déi s de muss maachen, fir de Géigner eng Kéier ze treffen. An ech mengen hie brauch och 5 Hits fir gekillt ze ginn. Jo et ass ëmmer, jo de Countdown zielt dann och of 30 Sekonnen an op 25, 20, 15, 10 an eben och d'Zilscheiwen an och ëmmer déi ginn och ëmmer méi kleng all Kéiers an herno sinn se och ganz um Bord, dat heescht muss ee schonn an der Mëtt fueren fir se ze gesinn. An wann een hei u sech bei där Attack vum Gas geet, gëss de getraff, mee u sech wann een déi ganz Zäit Gas hält, da verléiers de do kee Schued, da verléiers de do guer näischt, well einfach d'Dénger ze blöd sinn ze treffen. Lo kënnt no dem drëtten Hit kënnt dann den Troll. Lo am Fong ass elo déi drëtt, also ech mengen mir sinn elo an der drëtter oder véierter Phas, wou elo den Saachen hannendru schéisst, déi quasi à la Aimbot hannendru fléien bis zum Schluss. An erst du aktivéiers eppes oder e knuppt iergendwou aneschters widder duerch Zoufall. Mee an et scheint och scho mol de Fall, dass déi Dénger och duerch d'Mauer einfach duerchgeglitscht sinn an dir trotzdem nach hannendru geflu sinn. Jo. A wierklech, d'Spill wëll dech sou haart trollen, besonnesch bei deem Bossfight. Wéi s de herno, wann s de erausgees, warscheinlech. Zäit an déi Zilscheiwe sinn ultra kleng. Jo, nee dat packen ech net. Da waarden ech. An et ass am Fong hei, ech hunn dee Boss am Fong guer net gär an ech hunn schonn oft och hikrutt gehat an deem Bossfight, deen ass net esou kal ginn ech zou. An hei och sou wierklech, mir sinn eent zu eent op der nämmlechter Plaz, like seriously. Kuck, du bass u sech schonn am Boss dran, awer wann s du dech richteg ustells, kanns du do wou de Schlëssel gespawnt gëtt, kanns du de Schlëssel direkt huelen an soumadder gëtt eng Animatioun liicht gecancelt, also se gëtt méi kuerz gemaach. Ech weess net firwat geet, awer et geet. An esou, jop, schéin. Mir stinn hei direkt niewendrun, prett fir en anzesammelen. Ja. Jo, mat dem Fielsdéngens. Lo hei am Level? Jo, nee, nee, du gees raus. Ja, raus. An dann, du has jo, iers d'an d'Waasser spréngs, jo nach dat Waasser. An jo, Ja. do hu mer u sech Schlëssel 3, Schlëssel 4, Schlëss, nee, Schlëssel 7 hu mer schonn aktivéiert gehat. An elo weise mer nach eng Klengegkeet, déi mer, wou ech halt schonn am Virauser gesot hunn, jo, eng Preparatioun fir hanni herno d'Cutscene Nummer, nee, déi Cutscene, déi u sech fir de Final Boss geduecht ass, déi een, wann een all d'Schlëssele sammelt, net skippe kann. Kleng DK Exkursioun, Agent. Ja, an dann mengen ech, soll ech dann dat schonn? Jo, voilà, beim. Beim Teleporter. Jo, an ech iwwerhuelen dann dono fir iech dat an deem Moment ze weisen, well ech fannen menger Meen richteg witzeg. Ech hu ginn schon, jo. Voilà. Voilà, elo hu mer hei eben op där Plattform nach hannendrun e zweete Fielsen. Op jidde Fall eppes wat mir virdrun gemeet haten, war eben dat mir déi openee gestapelt hunn fir do drop ze klammen. Mee elo, voilà, wat elo geschitt. Mir weisen, wéi schwéier esou ee Fielsen eigentlech ass. Den Chunky ass jo ganz staark geborgt. Kuck mol, wéi lues den. Voilà. Do gesäit een eben, wéi lues de Fielsen eigentlech fält. Mee dat wäerte mer gläich nach eng Kéier gesinn, wéi lues et eigentlech wierklech ass. Also eisen staarken Chunky do. Kucke mer mol, wat passéiert. Ech hoffen dass ech richteg setzen. Also wéi mer gesinn, also wéi mer gesinn, d'Schanki ass eigentlech net sou staark, well de Fielsen ass am Fong esouguer méi liicht wéi esou. Hallo nach bësse flécken. Voilà, an wat geschitt elo nach am Fong? Voilà. De Steen ass am Fong sou liicht, dass e fléie kann. Ech schwätze jo ëmmer vun, wat ass méi schwéier, ee Kilogramm Fiederen oder ee Kilogramm Metall oder wat och ëmmer, wann et erof fält. Dat heiten, dat setzt all méiglech physikalesch Gesetzer ausser Kraaft. Also den Chunky ka méi séier fale wéi de Steen, well de Steen eigentlech nëmmen, jo, weit eigentlech guer näischt, wat e Schwächling eigentlech. Also mir sinn elo bei eng Stonn 11 Minutten an mir mussen am Fong nach Ee ee Schlëssel. Schlëssel siche goen. Dat dauert Zwee 5 Schlë zwee Schlëssel. Minutten an dann gi mer nach an déi lescht Welt. Ech ech pro nee nee ech probéieren dat awer net. Ech hu lo grad iwwerluecht ob ech ech hunn mer och lo grad sou spontan iwwerluecht grad soll ech riskéieren Probéiere mam Chunky do duerch d'Portal ze ginn. Ech denken et ass méiglech, well dat heiten bal deen einfachsten Déngens ass aus dem ganze Spill fir duerchzekommen. Well hei och, ech kann u sech Metere wäit ewech sinn an ech kommen trotzdem hei duerch. Och eng verlängert Hitbox vum Lanky. Jo, an ech denke wann ech den de staarke Punch vum Chunky géif maachen, dass et souguer méiglech wär domadder duerch ze kommen, awer et ass halt éischter eppes wat riskant ass. Also esou wann ech net onbedéngt an engem Testlaf géif maachen, dann hätt ech et sécherlech ausprobéiert, awer elo net wou mer et hei elo probéieren iech ze weisen. An hei hei probéieren ech mech och dee Moment relativ séier Gas ze ginn, well ween dëse Level kennt, dee weess och, dass iergendwou do uewen e risege vun deene Keulen hei lien ass, déi. eis eng 10 Sekonne Cutscene gëtt, déi eis mega Zäit verlangsamt an och nach den dee Moment d'Spill méi laggy mécht, well all déi Steng falen. Ech mengen, hei ass och déi lescht Kéier, datt mer de Moonkick gesinn. Moonkick, Moonjump, Moonwalk. Souguer mat engem schéine Schimmer do. Voilà, dat heiten ass am Fong esou dee leschte reguläre Boss. Voilà, do ass d'Dier ganz fréi opgaangen. Ech hunn d'Hitbox ganz hannen erwëscht gehat. Well ech hu lo probéiert gehat nees, dass d'Dier zou bleift. Mee et ass halt ultra tricky an ech mengen während all eise Leef hu mer et meng ech vun 30, 40 Kéieren hunn ech zweemol hikritt. Jo ech mengen jo. Voilà hei ass och schon den éischte Boss eng Kéier erkläert. Mir wäerten och zum Schluss gesinn wéi séier een eigentlech ka killen. Mir mussen och vill domadder schaffen fir wierklech mat Zäit ze spueren. Och wann wann op een duergerullelt kënnt, muss een de richtege Moment sech vun em treffe loossen, well dann schietsméises de Wee huet. Wann een ze spéit mécht, dann huet en e méi laange Wee. Dat ass ongeféier dat hei, dat war et zwar dat hei kuckt direkt op d'Säit, soss ginn eng Kéier, ech weess net wéi, awer eng, zwou Sekonnen schonn. Dat spuer, verléiers awer soss eng, zwou, jo eng, zwou Sekonnen. Jo, eng, zwou Sekonne kann een soss verléieren. Nice. Voilà. Dréint ech wënsch mir. Ass net genuch Challenge dat doten, wéinst direkt. Ja, dat ass vläicht e bësse wäit ewech. Wann een natierlech elo hei en TNT no genuch setzt, da gëtt en direkt getraff. Ja voilà, dat huet geklappt. Dat ass u sech mega lame, mee well ech ech man dat lo während dem ganze Bossfight sou. Schéin. Dat ass och gutt. Sou gesot, dee Boss hei am Film erwaart eis jo net méi. Also mer musse jo op d'Zäit kucken, wou mer grad sinn. Mir sinn elo bei enger Stonn 15 Minutten. An ech mol schätzen, datt mer bei ongeféier enger Stonn 40 Minutte fäerdeg wären. Also déi Mol-Fight locker eng Véierelstonn. Leschte Level 10 Minutten, wann iwwerhaapt. Dat ass sou lächerlech. Mee bon, ech mengen et gëtt bal keng méi séier Aart a Weis en ze killen. Ah jo. Voilà. Wann ee sech erënnert zum Ufank vum Speedrun, wéi hien einfach elo schonn opginn huet. Elo huet en keng Kanoune méi, mécht awer nach weider. Ass net méi sou angschteg. Dat war e bëssen ze fréi. Ech mengen de Frank dee war och sou, wann deen seng seng Waff net méi hätt, dann da ging deen och weglafen. Do kanns de en leider net hitten, dat fannen ech schued, well ech hunn et eng Kéier probéiert an da gëtt einfach direkt futti gemat. Gesi mer hien huet awer nach eng Waff do, eng Kanoun. Erënnert mech bëssen un den Part One in Banjo Tooie, wou och op eng Kéier esou gesot gëtt, Wat huet en nach ee Liewen oder sou? Oh Merd, ech hunn jo ganz vergiess, datt jo hei an do nach, ech hunn nach eng Geheimwaff. Ech hunn do och, ech hat mech dee Moment och lo extra treffe gelooss, well normalerweis wann s de dech richteg positionéiert, kann déi Kanoun einfach direkt un der Mauer zerschellen an domadder spuers de halt éischter Zäit, dass en direkt kënnt. A vue que dass ech mäin Dings direkt preparéiert hat, nach sou séier wéi et gung, hunn huet en halt trotzdem nach den Hit getankt. Ech meng ech hunn eng hallef Sekonn oder sou verluer derbäi. Komm, do sinn ech net nach drun. Also wat mer elo maachen ass eben, mir ginn eng Kéier bei den Clumsy, Clumsy, wéi och ëmmer, déi toll Patsch do. Ja. Ah, waart mal elo. Ech hat elo e falschen. Kee falschen, dat heescht mir hu rëm Zäit gespuert. Also mir, mir ginn elo déi Schlëssel, déi mer elo nach kierzlech kritt hunn, aléisen. An doduercher kréie mer Accès zur leschter Welt. Prinzipiell kann een do och mat iergendwelche Glitcher einfach sou duerchkommen, mee ech mengen dat ass zimlech schwéier, dowéinst hu mer dat elo net probéiert. Ech weess, ech weess wéi et geet, awer esou ultra schwéier, well du kanns am Fong mat och mat engem Moonkick halt, kanns de mam Donkey Kong alleng u sech an dee leschte Level rakommen. Ah ok. Mee halt déi ganz Preparatioun dofir ass einfach esou schwéier. Mee wanns du et relativ féx hikriss an déi ganz Preparatioun am Fong schon wann een wëll den Prozent, also ech mengen do ass momentan de Rekord zu wou och, nee nee any Percent nëmme fir Schlëssel 3 a Schlëssel 8. Ah ok. Ech mengen 25 Minuten plus Final Boss ja. inklusiv. An normalerweis ass de Final Boss gëtt geschat mat plus minus 15 Minuten. Ja. Dat gëtt ëmmer sou am Witz gesot, sou jo a lo kënnt den äh, lo kënn atemberaubend 15 Minuten, déi wou een eigentlech weess wéi een et einfach mécht. Sala, souvill, ja, ja, ja. Also, ja, okay, dat ass eigentlech sou einfach. Also du has elo gesot, datt een mam Donkey Kong do kann iwwerall Jo, Kills maachen. do wou Also, well et ass nämlech do wou déi déi Plattform, ech wäert se herno weisen, also mir wäerte laanscht lafen an do kanns de halt bei esou enger klenger Déngs wéi dat heiten, geet duer wann s du richteg oftimes de Moonkick ze maachen. Well ech, wat ech mol och oft gesinn hunn bei Speedruns, dat ass eben, datt een hei mam Tiny Kong uewen iergendwéi och ëmmer esou erëm erofrutscht a erëm eropspréngt an esou weider. An da kann een do och iergendwou eng Kéier op enger gewëssener Plaz duerch d'Mauer glitschen. Fick! Dat doten. Kënnt mer bekannt vir. Ass schon mol geschitt, op eng aner Manéier. Do hunn ech intentional damage. Ech wollt u sech relativ spéit nach ufänke mat dréinen, awer do geet déi ganz Zäit déi ech gemat hunn nees fort. Also et ass séier hei, et ass séier Zäit verluer. Et ass ëmmer, et ass all Kéiers sou en Troll wann ech un deenen dämlechen Zänn hänke bleiwen. Voilà, hei, Hei ass déi Déngens. Gesi mer e weideren Glitch, dee mer erëm duerch eng Mauer baggen. Sou séier geet et. Gutt programméiert. Ech kucken och, ech verfollegen ganz oft och esou gewëssen Speedrunner, deen halt de Weltrekord bei 101 Prozent huet. Geil. Geil Kamera. Geil Kamera. D'Kamera ass net no. An deen huet eben, dee probéiert och ëmmer erëm seng Zäit ze verbesseren, ass meng ech fir 101 Prozent elo bei 5 Stonnen 30 Minutten an 10 Sekonnen oder esou. Dat ass wierklech tout juste iwwert der magescher Grenz nach. An et gesäit een einfach wann en spillt, hien ass einfach mol 3 Minutten vir oder esou, dat geschitt ganz oft. Et ass einfach bei esou engem Spill wéi deem heiten, do verléiert een einfach mol ganz séier 30 Sekonnen oder esou wéinst engem klenge Feeler. Kéint ee soen, bei 5,5 Stonnen ass dat net vill, zwou, dräi Minutten, mee och wann een 3 esou Feeler mécht, dann ass e scho bei 10 Minutten bal. Ech hoffen ech kréien en hin, well aneschters muss ech iergendwou mar nämlech Dénger siche ginn. Sou, normalerweis musse mer elo hei duerch sou e ganzen grousse Parcours goen, mat all Grond iergendwéi lénks a riets Saachen erleedegen. Zwou Missiounen jeeweils. An dann, jo voilà, all Kong huet och zwee Minispiller. Mee dat skippe mer alles, wa mer et packen. An zwar, d'Léisung läit ëmmer beim Computer hei. Kucken, ob mer et hikréien, also wéi laang et dauert, bis dat mer dat hikréien. Dat ass ëmmer, wann een, da wann ech net wäit fort wor dovunner. Also et gesäit een halt, wéi en sou hallef an der Mauer hänkt. Wann een wierklech genau de richtegen Wénkel, déi richteg Plaz erwëscht, dann, dann ass een ganz aus der Mauer, out of bounds. Also et ass no drun. Heiten. Braucht awer vill Versich. Ech meng normalerweis klappt dat net. Has de et scho mol eng Kéier kritt? Nee, awer dat. Ah. Ech man dat ëmmer aus Spaass, well dat witzeg ausgesäit. Ja, okay. Also mir sinn ganz no un der Wourecht drun hei. Hei bei dëser Welt entscheet sech halt elo och eben, ob mer et elo hikréien an enger Stonn 40, eng Stonn 45 oder et geschitt scho mol oft, datt mer dann eben de ganzen Level net an 10 Minutte packen. Ech hoffen awer, datt dat geschwënn eppes gëtt. Ech mengen elo. Ass duerch wéi Grond och ëmmer huet en opgehal. Come on Bill. Sief keen Aarsch, bréng mer et. Do ass en. Voilà, do si mer. Do si mer out of bounds. Pass op, datt s net ze no un. Jo, mee ech muss awer fir e bëssen meng passend Kamera gutt ze kréien. Voilà. Mir mussen hei wéi vill? Dräimol, véiermol? Véiermol. Véiermol Wäitsprong maachen. Lo am Anfang vu All Kéiers, all Kéiers, voilà, geschitt sou eppes, gesäit ee kuerz de Kong net, dann ass en an enger neier Luedzon. Lo gesäit ee sou déi eenzel Gäng, dem Donkey Kong seng Minispiller. Lo muss mer do eng Kéier ronderëm lafen. A vun der Kamera hier natierlech kann een näischt gesinn. Mee dat huet geklappt. Nee, nee, ech sinn nach net ganz duerch. Ja. Ech muss awer oppassen, dass ech halt ongefähr hei mech lafen. Lo gläich kënnt eng Kéier esou eng Luedzon, meng ech. Voilà. Ja, ech muss just nach e bëssen zréck. Genau. An esou skippe mer eigentlech déi ganz Minispiller. Voilà, lo komme mer hei esou bei de Gank raus. Nee, mech gesi näischt. Ja. Ass awer besser gaangen, wéi ech erwaart hat. Voilà. An schonn hu mer alles geskippt hei. Lo huele mer den Teleporter hei, Banana Porter, fir sécher ze ginn. Mee bon, ech mengen an 6 Minutten packe mer et souwisou. Du kenns mäi Gléck net. Hei ass nach eng Kéier esou een Skip. Well een normalerweis 4 Kroune brauch. Voilà, normalerweis gëtt et sou. Ah, ja, okay. Ah, war knapps. Ja, ja dat ass, wann s de ëm e puer Frames déi falsch stees, dann gëss de direkt nees richteg gesat an dat ass halt dat, wat mer net wëllen. Come on. Also och hei an der Welt gesäit een, dass zwar déi lescht Welt, et kann een och déi ganz Minispiller packen an sou, et muss een awer erëm hei lénks a riets nach am Spill Saachen asammelen, fir iwwerhaapt nach duerch weider Toren ze kommen. Voilà. Meins och e bëssen dohinner. Ech dierf nämlech hei elo nach net a Bounds ginn, soss kann ech direkt frësch man. Sou, voilà, da gi mer einfach weider. Lo si mer am Final Room an do ass schonn e Schlëssel. Wat mer elo maachen, mir sammelen Schlëssel. Hei gëtt et eben déi Saach, heiansdo. Kee weess firwat et esou ass, mee heiansdo geschitt et eben, datt dee Schlëssel do net gezielt gëtt. Ech mengen keen aneren. Et ass ëmmer nëmmen ee vun deenen zwee, deen zielt, mengen ech. Kuck mol, et ass dee lénks. Nee, nee, dee lénks. Jo, deen. Deen aneren zielt ni. Dat ass komesch. Awer dee zielt duebel dee Moment. Jo, jo, voilà. Déi zwee ginn agefaang, mee et ass awer nëmme bei engem, wou eben en Wou Checkmark d'Hitbox kënnt. do Ja, ass. voilà. An doduerch, also normalerweis, wéi gesot, heiansdo geschitt et eben, datt dee Schlëssel do zwar agesammelt gëtt, mee e gëtt net richteg registréiert. An dowéinst hu mir elo déi Banann fir eng Kéier fotograféiert, fir dat eben eng Kéier En Autosaver saved kreéiert gëtt. gëtt. Voilà. Also normalerweis, also am normale Fall, ech hat et an Testruns vill probéiert, well ech halt deejéinege sinn, deen wierklech et ëmmer an ëmmer erëm probéiert, well ech wëll sécher ginn, ob et klappt oder net. An mir hunn hei dann dee Moment sollt. alles richteg sinn an d'Zäit seet hei 1,26. Ech fannen et u sech eng super Zäit, well eng Véierelstonn misst eigentlech schonn, jo eng Véierelstonn fir de Final Boss an mir brauchen elo nach 3 Minutte fir halt eng kleng Cutscene. Jo, also wéi mer gesinn hunn beim Stream war elo grad 1,27 ugebrach, 1,26 Ingame Time, also voilà. Et ass safety safe halt. Et geet och ouni, mee et ass esou ass et vill méi safe. Voilà. Do kënnt eng Cutscene wou mer esou. Befreit eisen klenge Kolleg hei, deen sou grouss ass wéi dat Gebai, also d'Gebai, wéi de Steen. Esou grouss wéi d'hallef Insel. Jo, dat gesi mer elo. An ech hunn ëmmer geduecht, wou ech kleng war, dat dote wär sou Spillzeugauto oder sou vun der, weess de. Verhältnisméisseg zum Keylamsi. Jo, jo. Mee dat huet sou ausgesinn, wéi wann dat nëmmen e puer Zentimeter grouss wär. Ech hu geduecht, wat ass dat doten? Naja, wann s de vum Story-Modus hier dohinner kënns, gesäit een, wéi hien einfach do ran eraspréngt oder sou. An dann weess een awer schonn, K. Rool ass schonn net sou kleng, well s de et jo am Verglach mat dem Sëtz, deen s de jo an, wann s de schonn normalerweis do laanscht trëppels, dann denks de schonn, jo, en ass grouss, da muss dat Déngs jo nach méi grouss sinn, verhältnisméisseg. An jo. Voilà. Dat doten ass mengen ech e bësse méi grouss wéi wéi et virdrun ausgesinn huet. Nawell. Oder éischter, wéi huet de K-Rool et hikrut, de K-Lamsi do an dat klengt Déngs ranzekréien? Jo, mir wäerten et an der Cutscene, oder jo, mir gesi scho mol déi Insel do. Also dat Haus ass ongeféier och sou grouss wéi, also déi Insel do uewen ass sou grouss wéi dee Steen. Säi Kapp ass sou grouss wéi d'fléiend Insel fir Welt 5. Ja, voilà. An ech mengen, Dir erënnert Iech dach bestëmmt nach un de Steen, deen ech do erofgeschmass hat, oder? Ja. Naja, dee läit ëmmer nach do. An jo. Am Fong war dat keng schlecht Saach, well soss, voilà, soss hätt mer dat net zum Ofstierze bruecht. Voilà, an dat doten ass am Fong nëmmen dann de Final Fight. Wou mer elo higinn. Voilà. An elo deele mer eis och nach eng Kéier esou op. D'Budget ass 5 Ronnen, ech maachen déi éischt zwee an dann war et dann och schonn. Déi lescht 3, wat Nummer 3 mengen ech. Ech maachen déi lescht 3. Teleporter, ah ok, zwee ginn och, jo. Ech hat lo den Teleporter 3 geholl. Dat Jo, mee deen hu mer hu nach mer guer souwisou net. net aktivéiert. Dowéinst ass den zweete safe. Richteg. Ah ja, gutt. Hei kommen och erëm esou ganz vill Cutscenen. Ja, Mesh-Level. Voilà. An jo, wéi hat ee geduecht, sou normalerweis géif ee soen, jo am K. Rool Fight, sou gutt wéi an den ale Klassiker, dass de muss dodgen an dann dat wat hien op dech schéisst nees zeréckzeschéissen. Mee dat heiten ass halt net Donkey Kong Country, dat heiten ass Donkey Kong 64, wou mer duerch wéi e Grond och ëmmer géint de géint déi ganz géint de King K. Rool an engem Boxréng kämpfen. An wou et de Witz wor, wou ech fir d'éischt Kéier dat gespillt hunn, wor duerch wéi e Grond och ëmmer keng Zuschauer do gewiescht, déi Kaméidi gemat hunn, an de Schung vum K. Rool wor ganz. Ech weess net firwat dat wor, awer et wor esou. Ech weess net, ob dat duerch e bestëmmt Mechanismus wor oder ob ech do iergendeppes hikrut hunn, dat esou ze verglitschen, dass dat guer net geet ass. Mee bon, bei mir huet een och scho villes gemierkt, dat ech hikrut hunn. Mee momentan sinn ech mengen ech mat der Zäit ganz zefridden. Majo. 34, jo. Wäert bëssen iwwert 1,45 sinn, oder? Jo, also mir wäerten héchstwahrscheinlech, wann elo keng grouss Feelere sinn, vill Zäit spueren. Also eng nei PB-Zäit kréien. Ok, ma natierlech och Duo-Déngens hu mer net sou oft geübt, mee gréisstendeels géigesäiteg doheem iergendwéi. Ass net Nee, nee, bleif dran. Net grad, net grad. An hei ass de Prinzip och ganz einfach, firwat mer eigentlech och déi éischt Fäegkeet just vum DK kaf hunn, dat. Dat ass just wéint där doter Saach, fir wa mer iwwerhaapt do Saachen akaf ginn. Mir brauchen halt déi éischt Fäegkeet, fir deen dote Boss ze maachen iwwerhaapt. Well soss kanns de iwwerhaapt net an déi Fässer erasprangen, ech ronderëm an iwwer d'Wänn. Well du kanns, wann s de u sech weess, wéini e Faass an du et perfekt oftimes, kanns de en trotzdem erwëschen. Wou ech solo alleng probéiert hunn, hunn ech all Kéiers krut déi Dénger ze maachen, well lo ass desen, lo ass dës Kéier mécht de 7 Schléi an dann tanken. 7, ah ok, mee lo mécht en och eng Kéier 6, 7. Jo, an wann. 4, 5, 6, 7, voilà, 7, 7. An et ass u sech, wann een och déi wou seng Feinte probéiert ze man an du trëffs en, dat spuert halt jeeweils, ech mengen 3 Sekonnen. 6, 7, 8. Dat ass ëmmer spaasseg nozemaachen. An jo, lo ass den Didi drun. An ween kann sech nach drun erënneren, wuel wat mer nach kaf haten? Ausserhalb vum typeschen Déngens. Well elo kommen nämlech d'Rakéiten zum Asaz. Ah, okay, am Fong hitte loossen. Oder och net. Nee, nee, du kanns just nobäi, fir dass d'éischt nees erëm ass. Okay. Nee. Scheiß Kamera. An am Fong, bei dësem Deel vum Kampf ass et, je méi oft een den K. Rool getraff huet, desto méi séier schéisst hien herno seng Dénger fort, wat et op dee Moment vill méi schwéier mécht. Wann s de eng Kéier versehentlech däin Dingens verléiers, wat s de normalerweis net solls maachen. An jo, vue que dass en ëmmer méi séier schmäisst, ass et eng Kéier virkomm gewiescht, dass ech nëmme konnt drun kommen, dass ech nëmme an d'Phas koum an safe eropgeflunn sinn. Dat war net onbedéngt séier, dat doten. Kéint méi séier sinn. Mee bon, mir hunn vill Saachen, déi mer eigentlech gutt gemat haten. Oh, dat Oh nee, ech hätt missen, ech hätt net dierfen. Guck mol. Lo ass mar een kleng Dings deen een duerch Zufall ka kréien. Mee firwat? Jo, because RNG doesn't like us. Et war alles sou gutt gaangen bis elo. Geet dat sou wäit net fort? Nee, ech weess garantéiert net. Mee wat ass dat? Dat ass sou wéi wann dat net géing ginn. Voilà. Random Hitboxes, guys. Random Hitboxes. Also et ass nach ni sou gutt schlecht gaangen. Also besonnesch am Diddy Fight. Ja, also den Diddy Fight ass ni sou schlecht gaangen wéi elo. Wéinstens. Op mannst hei geet dat e bëssen. Ja. Voilà. Ah bon. Do si mer mat zwee vu 5 Fights duerch. Ja. Oh, hei, praktesch ginn. Se sinn net alleguer bei der Saach, nee. An voll onparteiesch. Richteg onparteiesch Leit, ne? Ja. Drëtt Ronn vu 5. Menger Meenung no déi schwéierst, fir mech perséinlech, fir et ze dodgen, well et geet wierklech genau laanscht de Bord an ech weess, wann ech et ëmmer gemeet hunn, dann hunn ech ëmmer esou vill Liewe verluer. Ass tout juste net duergaangen mat der Zäit ëmmer. Ech hätt der nach 10, 15 Sekonne gebraucht. Naja. Dat geet nach. Sollt duergoen. Ja, dat ass relativ knapp, awer et sollt duergoen. An dofir zum Beispill de véierte Boss ass eben eppes wat mir um éischter leit. Ass gutt wann een sech sou kann orientéieren. Dat misst och nach. Ech mengen geet meeschtens no riets dann, oder? Also wann. Voilà. Gesäit ongeféier treffbar aus vun der Hitbox. knapp gerechent sinn, awer jo. Bei mir ass meeschtens knapp oder guer net. Ech huelen déi léiwer mat Pleasure. Muss ech e bësse waarden, bis ech déi richteg Dings. Safe. Dat war dann déi drëtt Ronn vu 5. Et gëtt jo ganz séier hei. Also. 44, 45 schätzen ech. Jo, 44 wahrscheinlech, oder? Tiny dauert bësse méi laang. Oh, ech schumme mech dofir. Deen Rare-Humor, dat ass genial. A mir ass am Fong an deene ganzen Dinger ni opgefall gewiescht, dass déi Kremlings eigentlech déi ganzen Zäit Krawatten hunn. Do, jo, Mécken, richteg. Ass mer och nach ni opgefall. Oh no. Mee wie raumt dann elo déi Luuchten nach fort? Ech weess net. Ween huet déi aner Luuchten opgeriicht? Ah nee, si hunn elo déi Luuchten ugemat. Ech mengen deen Kremling do deen huet schonn eng gewëssen Persoun erbléckt, déi mer herno wäerten nach gesinn, déi eigentlech dofir wäert suergen, datt mer d'EU schlussendlech wierklech klappen. Ja, schon och. Dat ass eppes wat eben och oft an deem Fight hei gemeet gëtt fir Lag ze reduzéieren. Einfach ewech kucken. Sou. Oh, come on. Ech hunn net méi vill Zäit, mä ech hat geholl. Sou, wat elo hei geschitt ass eben, mir musse 4 mol hei eragoen. An et ass ëmmer esou, dat 5, voilà, wéi mer gesinn, sou gëtt ëmmer 5 mol ausgeschloen. An et ginn am Fong nëmmen zwee verschidden Pattern, déi sech ëmmer erëm ofwiesselen. Een, zwee, een, zwee, een, zwee, ja. Wann een dat mol weess, dann ass et net sou komplizéiert. Soss gëtt et enk. Come on. Verléieren och bëssen Zäit beim Druckmëschen. Oh, come on! Wëlls net den voilà déi Note maachen, dat ass vläit méi sécher. Hallo? Hu schon ni gesinn. Weis einfach déi ganzen Zäit kleng als Strof. Ech effektiv nach net gesinn wat geschitt wann een ze laang waart. Jo, ech hunn on, ech gouf do onnéideg laang opgehal an et ass och nach deelweis laggy ginn, dass en ëmmer erëm hänke bliwwen ass. Ja, first frame. Voilà, lo kënnt erëm deen éischten. Nee, dat ass elo fast zweet. Dat doten ass elo eréischt den deen zweeten. Ah, okay, jo, okay, dann reset et erëm, jo. Brauch een halt eng gutt Reaktioun wann een et fir d'éischt Kéier mécht. Ech mengen virun allem wann een et also wann een et um Emulator spillt, do laggt et jo och guer net. An dann jo wéi gesot wann et dann eben eng USA Versioun ass oder sou wou eng 20 Prozent méi séier leeft. Hei ass am Fong relativ chilleg mat Reaktiounszäiten. Ech géing elo direkt sou voilà. Sou misst et klappen. Lénks. First Frame. Nass kommt déi éischt genau. Souguer innerhalb vun den Patterns gëtt et Ähnlechkeeten, gesäit een. Wa zwee déi ausernee sinn, zwee déi zesummen ginn. Dierf mech net dräimol. Gäil Kamera. Nach eng Kéier, wou en zweemol normalerweis spréngt an dann. Voilà, do goufen insgesamt dann. An Zäitlupp einfach. Jo, voilà. Ech mengen, no deem heiten hätt en nach ee Versuch tout juste. Am en leeft keng Zäit während en hei dran ass. Deen huet ons ja, voilà. Dann huet en déi zwee riets, déi zwee lénks. Yep. An fir d'éischt Kéier duerch. Den drëtten. Nee, lo den drëtten. A lo een, An dann nach eng Kéier. Een, dräi. Den éischte Pattern. Een, dräi, zwee, véier, dann den drëtten. Een, véier, zwee, dräi, voilà. Wann een dat puer mol mécht, dann huet een et raus. Zwee riets. Zwee lénks. Dann een, dräi, zwee, véier, dräi, een, dräi, esou. An da komme mer schonn an déi lescht Ronn. 44 schonn, ech hunn vill Zäit verluer. Wäert eng 49er ginn dann. Hu mer awer och e bësse méi Zäit verluer. Wat? Also laang wäert en net méi kommen. Also mir sinn mam Spill fäerdeg, dann hei wäert rëm 4 Ronne ginn. An soubal dann eben mat de ja 4 Ronnen, voilà genau. Wa man dann déi véiert Kéier schloen an treffen ass dann Endzäit. Dat gëtt dann 1,47 oder sou. Nee. Awer net wäit dovunner. Déi éischt hei. Ëmmer getraff. Just, just an. Dat ass awer och wahrscheinlech déi schwéierst, mengen ech, déi éischt, wëll e sou lues leeft an se eng relativ kleng Window. Meeschten, an deene meeschten Testphasen, déi ech ëmmer maachen, do ass et meeschtens bei der éischter Kéier sinn ech ëmmer voll ofgeschoss ginn, well ech ëmmer den éischten Hit getraff hunn, well ech vill ze fréi war. Se leeft ëmmer méi séier, voilà, dowéinst ass se e bësse méi large. Also et sinn e bësse manner Frames insgesamt, wou e leeft, dowéinst. Naja, d'Frames sinn nämmlecht, awer just d'Meteren si vill méi Ja, kuerz. voilà. Dat ass visuell op jidde Fall vill méi einfach ofzeschätzen. No deem heiten Schlo wäert ech mech prett maachen, fir den Timer ze stoppen, wann et souwäit ass. Jo, dat gëtt vläicht nëmmen scho 47, mat vill Chance. Awer ech denken éischter vläicht souguer 20. Also 47, 20. Also den Timer ass fort. Also wat ass da lo den Timer? Also ech mengen ech hat lo zweemol op Stopp gedréckt, mee kuck nach ëmmer. Sekonnen. Neie PB. Ech mengen dat ass neie PB fir eis dann. Ja. Nice job. Looss mer nach e bëssen Kuck mol. Ja voilà. Natierlech. Kuck mol den, den anere Kremling, deen huet mech schon direkt gesinn. Eis Liewensretterin. Do kann een sech stonnelaang amuséiere bei deenen, mat där Musek. Dat ass Bonus-Content. Wat stoung do am Réng iwwerhaapt? K. Rool, dat ass mer och ni opgefall. K. Rools, ja. Ja. Ja, ja. Also ech hat meng ech zweemol Stopp gedréckt, ech hat geduecht déi éischt Kéier wär et net gaangen dowéinst. Wéi gesäit elo, wéi gesäit aus mat Diddy Kong Racing? Ech drénken eng an dann. Ech muss just op Mee et ass eben mam Kommentéieren schwéier. Do muss mer vill kommentéieren, oder? Dat ass fir an de Sall, also Jo. do sëtzen awer Leit do. Jo, well de Problem ass nämlech bei Diddy Kong Racing ass am Géigesaz zu Donkey Kong, do gëtt et net vill ze zécken. Ja, dann ass et jo net sou schlëmm, wann de de Mikro och nidderleeën. Soss wann der eppes ze zielen hutt, dann mellt der Well et ass nämlech, vue que dass den 100 Prozent Run ass, maache mer einfach esou plus minus keng Skips, sou esou wéi ech mam Paper maachen. Sot mer, wéi laang braucht der elo fir Virbereedungszäit fir Diddy Kong Racing? Virbereedungszäit? 5 bis 10 Minutten oder sou, einfach bëssi, dann kënne mer Einfach just e bësse calméieren an dann, Ja, voilà. Ech muss souwisou nees op d'Toilette. Jo, ech man dat och wahrscheinlech. De Speedrun gëtt dann och ugekënnegt. Kleng, klenge Paus gemeet dann, jo. Okay, also weider. Mikro ass mengen scho run. A 5 Minutten. Musik. Jo. Okay. Here, here, here we go. The finally here, performing for you. If you know the words, you can join in too. Put your hands together if you wanna clap. As we take you through this monkey rap. Huh, B, K, Monkey Kong. He's the leader of the bunch. You know him well. He's finally back to kick some tail. His coconut gun can fire in spurts. If he shoots ya, it's gonna hurt. He's bigger, faster, and stronger too. He's the first member of the DK crew. Huh. DK, Donkey Kong. DK, Donkey Kong. Kong's got style, so listen up, dude. She can shrink in size to suit her mood. She's quick and nimble when she needs to be. She can go through the air and climb up trees. If you choose her, you'll not choose wrong. With a skip and a hop, she's one cool Kong. He has no style. He has no grace. This Kong has a funny face. He can handstand when he needs to and stretch his arms. you. Huh.